片足でジャンプしてください。Jump on one foot. Jump on one foot. 猫はマットの上に座っています。The cat is sitting on the mat. The cat is sitting on the mat. 紙の上に笑顔の絵を描いてください。Draw a smiley face on the paper. Draw a smiley face on the paper. 靴を履いてください。Put your shoes on. Put your shoes on. 鳥が枝に止まっています。The bird is perched on the branch. The bird is perched on the branch. 太陽が花に光っています。The sun is shining on the flowers. The sun is shining on the flowers. 本を棚の上に置いてください。Put the book on the shelf. Put the book on the shelf. 蝶が花に止まりました。The butterfly landed on the flower. The butterfly landed on the flower. 片足で立ってください。Stand on one leg. Stand on one leg. ボールが草の上を転がりました。The ball rolled on the grass. The ball rolled on the grass. 帽子を頭にかぶってください。Put your hat on your head. Put your hat on your head. 鉛筆の長さを測りましょう。Measure the length of the pencil. Measure the length of the pencil. おもちゃの高さを測れますか？ Can you measure the height of the toy? Can you measure the height of the toy? 本の幅を測りましょう。Let's measure the width of the book. Let's measure the width of the book. ボールの大きさはどうやって測るの？ How do we measure the size of a ball? How do we measure the size of a ball? テーブルを測るために定規を使いましょう。Use a ruler to measure the table. Use a ruler to measure the table. 椅子の間の距離を測れますか？ Can you measure the distance between the chairs? Can you measure the distance between the chairs? リンゴの重さを測りましょう。Let's measure the weight of the apple. Let's measure the weight of the apple. 温度はどうやって測れるの？ How can we measure the temperature? How can we measure the temperature? 走るのにかかる時間を測りましょう。Measure the time it takes to run. Measure the time it takes to run. カップの容量を測れますか？ Can you measure the capacity of the cup? Can you measure the capacity of the cup? 紙の厚さを測りましょう。Let's measure the thickness of the paper. Let's measure the thickness of the paper. 車の速さはどうやって測るの？ How do we measure the speed of a car? How do we measure the speed of a car? 本は素晴らしい資源です。Books are a great resource. Books are a great resource. クレヨンは塗り絵の資源として使えます。We can use crayons as a coloring resource.
We can use crayons as a coloring resource. インターネットは学ぶための役立つ資源です。The internet is a helpful resource for learning. The internet is a helpful resource for learning. 植物は自然の資源です。Plants are a natural resource. Plants are a natural resource. 水は生命にとって重要な資源です。Water is an important resource for life. Water is an important resource for life. 紙をリサイクルして資源を節約できます。We can recycle paper to save resources. We can recycle paper to save resources. 私たちの先生は知識の貴重な資源です。Our teacher is a valuable resource of knowledge. Our teacher is a valuable resource of knowledge. ブロックは建築の資源として使えます。We can use blocks as a building resource. We can use blocks as a building resource. 太陽は光と熱の源です。The sun is a source of light and heat. The sun is a source of light and heat. 動物は地球上の生きた資源です。Animals are living resources on our planet. Animals are living resources on our planet. 私たちの想像力は限りない資源です。Our imagination is a limitless resource. Our imagination is a limitless resource. おもちゃを共有することは賢い使い方です。Sharing toys is a way to be resourceful. Sharing toys is a way to be resourceful. 景色を見て。Look at the view. Look at the view. 景色で何が見える？ What do you see in the view? What do you see in the view? 景色には木が見えるよ。I can see trees in the view. I can see trees in the view. 景色はきれいだよ。The view is beautiful. The view is beautiful. 景色を描こうね。Let's draw the view. Let's draw the view. 景色を指さしてみて。Can you point to the view? Can you point to the view? この景色でピクニックができるよ。We can have a picnic with this view. We can have a picnic with this view. 景色は私を幸せにするよ。The view makes me happy. The view makes me happy. 景色の写真を撮ろうね。Let's take a photo of the view. Let's take a photo of the view. 景色は季節ごとに変わるんだよ。The view changes with the seasons. The view changes with the seasons. 景色を説明してみて。Can you describe the view? Can you describe the view? 景色は昨日と違うよ。The view is different from yesterday. The view is different from yesterday. プレステージは尊敬され、称賛されることを意味します。Prestige means being respected and admired. Prestige means being respected and admired. 誰もがプレステージを持ちたいと思っています。
Everyone wants to have prestige. Everyone wants to have prestige. 親切で助けることは、プレステージをもたらすことができます。Being kind and helpful can bring you prestige. Being kind and helpful can bring you prestige. 一生懸命働くことでプレステージを得ることができます。You can earn prestige by working hard. You can earn prestige by working hard. 良いマナーを持つことはプレステージの証です。Having good manners is a sign of prestige. Having good manners is a sign of prestige. 他の人と共有することでプレステージが高まります。Sharing with others can increase your prestige. Sharing with others can increase your prestige. 正直で真実を話すことは、プレステージにとって重要です。Being honest and telling the truth is important for prestige. Being honest and telling the truth is important for prestige. 友達を助けることでプレステージを得ることができます。Helping your friends can give you prestige. Helping your friends can give you prestige. 勇敢で挑戦に立ち向かうことでプレステージを得ることができます。Being brave and facing challenges can earn you prestige. Being brave and facing challenges can earn you prestige. 良いマナーを使うことでプレステージを得ることができます。Using good manners makes you prestigious. Using good manners makes you prestigious. すべてのことに最善を尽くすことでプレステージを得ることができます。Doing your best in everything can bring you prestige. Doing your best in everything can bring you prestige. 他の人に敬意を払うことは、プレステージを得る方法です。Being respectful to others is a way to gain prestige. Being respectful to others is a way to gain prestige. 地面は濡れています。The ground is wet. The ground is wet. 雨で濡れました。I got wet in the rain. I got wet in the rain. 犬は濡れています。The dog is wet. The dog is wet. 服が濡れています。My clothes are wet. My clothes are wet. 傘で濡れずにいられます。The umbrella keeps us dry. The umbrella keeps us dry. タオルは濡れています。The towel is wet. The towel is wet. 濡れた靴下は嫌いです。I don't like wet socks. I don't like wet socks. ペンキは濡れています。The paint is wet. The paint is wet. レインコートで濡れずにいられます。The raincoat keeps us dry. The raincoat keeps us dry. アヒルは濡れた池で泳ぎます。The duck swims in the wet pond. The duck swims in the wet pond. 濡れた砂が足にくっつきます。The wet sand sticks to my feet. The wet sand sticks to my feet. 濡れた髪は乾くのに時間がかかります。The wet hair takes longer to dry. The wet hair takes longer to dry.
一緒に遊びましょう。Let's play together. Let's play together. 一緒に学べます。We can learn together. We can learn together. 一緒に読みましょう。Let's read together. Let's read together. 一緒に歌えます。We can sing together. We can sing together. 一緒に書きましょう。Let's draw together. Let's draw together. 一緒に食べられます。We can eat together. We can eat together. 一緒に分け合いましょう。Let's share together. Let's share together. お互いに助け合えます。We can help each other. We can help each other. 友達になりましょう。Let's be friends. Let's be friends. 一緒にゲームができます。We can play games together. We can play games together. 一緒に立てましょう。Let's build together. Let's build together. 一緒に探検できます。We can explore together. We can explore together. ささやきましょう。Whisper, whisper. Whisper, whisper. 一緒にささやきましょう。Let's whisper together. Let's whisper together. 私の耳にささやけますか？ Can you whisper in my ear? Can you whisper in my ear? そっとささやいてください。Whisper softly. Whisper softly. ささやきに耳を傾けてください。Listen to the whisper. Listen to the whisper. 名前をささやいてください。Whisper your name. Whisper your name. 蝶のようにささやいてください。Whisper like a butterfly. Whisper like a butterfly. ネズミのようにささやいてください。Whisper like a mouse. Whisper like a mouse. 秘密の言葉でささやいてください。Whisper in a secret language. Whisper in a secret language. ささやく風が聞こえますか？ Can you hear the whispering wind? Can you hear the whispering wind? 願いをささやいてください。Whisper a wish. Whisper a wish. ささやいてさようならを言ってください。Whisper goodbye. Whisper goodbye. どの色が好きですか？ Which color do you like? Which color do you like? 好きな動物を選んでください。Choose your favorite animal. Choose your favorite animal. 選びますか？ Can you make a choice? Can you make a choice? 箱からおもちゃを一つ選んでください。Pick one toy from the box. Pick one toy from the box.
何を食べたいですか？ What would you like to eat? What would you like to eat? 決めてください。Make a decision, please. Make a decision, please. 正しい答えを選んでください。Choose the correct answer. Choose the correct answer. どの本を読みたいですか？ Which book do you want to read? Which book do you want to read? 遊ぶゲームを選びましょう。Let's pick a game to play. Let's pick a game to play. どの果物が好きですか？ Which fruit is your favorite? Which fruit is your favorite? 正しい絵を選んでください。Choose the right picture. Choose the right picture. 何を描きたいですか？ What would you like to draw? What would you like to draw? 見えます。I can see. I can see. 自由です。I am free. I am free. 自由になりたいです。I want to be free. I want to be free. 幸せな気持ちです。I feel happy. I feel happy. ペットの魚を飼っています。I have a pet fish. I have a pet fish. アイスクリームを食べるのが好きです。I like to eat ice cream. I like to eat ice cream. 10まで数えることができます。I can count to 10. I can count to 10. 外で遊びたいです。I want to play outside. I want to play outside. 緑の鉛筆を持っています。I have a green pencil. I have a green pencil. 木を描くことができます。I can draw a tree. I can draw a tree. 歌を歌うのが好きです。I like to sing songs. I like to sing songs. 消防士になりたいです。I want to be a firefighter. I want to be a firefighter. 太陽が明るく輝いています。The sun is shining brightly. The sun is shining brightly. 彼女は顔に大きな笑顔を浮かべています。She has a big smile on her face. She has a big smile on her face. 懐中電灯は光のビームを発します。The flashlight produces a beam of light. The flashlight produces a beam of light. 灯台は案内の光線を発します。The lighthouse sends out a guiding beam. The lighthouse sends out a guiding beam. 月明かりが窓から差し込んでいます。The moonlight shines through the window. The moonlight shines through the window. レーザーポインターは赤い光線を作り出します。The laser pointer creates a red beam. The laser pointer creates a red beam. 車のヘッドライトが道路を照らします。
The headlights of the car illuminate the road. The headlights of the car illuminate the road. 虹には色とりどりの光線があります。The rainbow has colorful beams of light. The rainbow has colorful beams of light. サーチライトが暗い空を操作します。The searchlight scans the dark sky. The searchlight scans the dark sky. 星が明るい光線で輝いています。The star shines with a bright beam. The star shines with a bright beam. 懐中電灯の光線が暗闇で見るのを助けます。The flashlight beam helps us see in the dark. The flashlight beam helps us see in the dark. 光線が窓を通り抜けます。The light beam goes through the window. The light beam goes through the window. 私はパズルをしています。I am undertaking a puzzle. I am undertaking a puzzle. 私たちは塗り絵をしています。We are undertaking a coloring activity. We are undertaking a coloring activity. 彼は絵を描いています。He is undertaking a drawing. He is undertaking a drawing. 彼女は数える練習をしています。She is undertaking a counting exercise. She is undertaking a counting exercise. 彼らは絵本の読み聞かせをしています。They are undertaking a storybook reading. They are undertaking a storybook reading. 私たちは歌のレッスンをしています。We are undertaking a singing lesson. We are undertaking a singing lesson. 彼は積み木の遊びをしています。He is undertaking a building block activity. He is undertaking a building block activity. 彼女は自然散策をしています。She is undertaking a nature walk. She is undertaking a nature walk. 彼らはガーデニングのプロジェクトをしています。They are undertaking a gardening project. They are undertaking a gardening project. 私たちは料理教室をしています。We are undertaking a cooking class. We are undertaking a cooking class. 彼は科学実験をしています。He is undertaking a science experiment. He is undertaking a science experiment. 彼女は書く練習をしています。She is undertaking a writing exercise. She is undertaking a writing exercise. 一緒に集まりましょう。Let's gather together. Let's gather together. おもちゃを集めてください。Gather your toys. Gather your toys. 秋には葉っぱを集めます。We gather leaves in the fall. We gather leaves in the fall. 赤いものを全部集めてください。Gather all the red objects. Gather all the red objects. 工作用に棒を集めましょう。Let's gather sticks for a craft. Let's gather sticks for a craft. クレヨンを集めて色を塗りましょう。Gather your crayons and color.
Gather your crayons and color. ビーチで貝殻を集めます。We gather shells at the beach. We gather shells at the beach.